بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда цунна, пайхамара, Делера салам хуьлда цунна, цуьнан мел сий деш хилла, цуьнан мас ялахь а, цуьнан туй далахь а, цуьнан дегӀан хьадолуш долу хьацар далахь а, цуьнан бедар ялахь а, цуьнан хьурмат деш, лаккхара барамехь а хьурмат деш, мах хадеш, сий деш хилла цара, шаьш пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цуьнца Ӏаш долушехь, диканехь, вонехь шаьш цхьаьна хуьлуш долушехь, хӀетте а шаьш цхьаьна дара аьлла ца Ӏаш, хьурмат деш хилла цара пайхамаран ларшна, Делера салам хуьлда цунах. Цунах дуьйцур ду вай. Ӏан Аби Жухьайфа дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, ламаз ийцина, ламаз эцначул тӀаьхьа делкъа ламаз дира боху, и делкъа ламаз яр ваьллачул тӀаьхьа, цуьнан делкъа ламазехь болуш болу нах хьала а гӀевттина, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, куьг хьа а лоцуш, цунна тӀе барт а шохуш, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, сийлахь долуш долу куьйгаш шайн яхь тӀе хьоькхуш, цуьнца болуш болу асхьабаша а цуьнан куьйгашха беркат оьцура боху, Делера салам хуьлда цунна. Ша пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цуьнан куьг хьа а лаьцна, ша цуьнан куьг шен юьхь тӀе хьаькхира ша, فإذا هي أبرد من الثلج, ша санна шийла а хуьлура цуьнан куьйгаш, сийлахь долуш долу, وأطيب ريحا من المسك, мел чӀогӀа хаза хьожогӀуш долу мискел а чӀогӀа хаза хьожогӀуш хуьлура цуьнан куьйгаш боху пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, шен йоӀ маре йоьдучу хенахь, шен тоха, и кечъеш цунна тоха, шен ӀатӀар ца хиллачу хенахь, пайхамар, Делера салам хуьлда цуьнга, шен бала цо дӀабелхабира боху Абу ХӀурайрас. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, цхьа шиша даийтина, шен дегӀан хьадолуш долу хьацар оцу жима шишан чу а Ӏовдалийтина, хӀара тоха аьлла, ӀатӀар меттара цуьнга и тохийтира боху. Уггар чӀогӀа хаза хьожогӀуш долу, мискал чӀогӀа хаза хьожогӀуш, оццул чӀогӀа хаза хьацар долуш, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, оццул чӀогӀа хаза хьожогӀуш вара боху. Цу заман чохь дуьйна дахьа а, йоӀ маре йоьдучу хенахь асхьабашна юкъахь ӀатӀар меттана, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, дегӀан хьадаьлла долу и хьацар тоха а тухуш, оцу хьацарах йогӀуш йолу хажа йолуш иштта, цунах беркат оьцуш хилла цара. Дарба эцна ца Ӏаш, беркат эцна ца Ӏаш, ӀатӀар меттана тоха а тухуш лелош хилла цара, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, дегӀан хьадолуш долу и хьацар. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, новкъа хьавогӀучу хенахь, и хьавеана болу некъ чӀогӀа хаза хьожогӀуш, миск хьожогӀуш, ӀатӀар хьожогӀуш хилла, наха ала а олуш, хӀокху новкъа хьавеана Делан элча, Делера салам хуьлда цунна, бохуш, оццул чӀогӀа. Цо тӀе куьг диллинчунах ӀатӀар хьожогӀуш хилла, цо салам деллачунах дуккха а хенахь и хьожа дӀа ца йолуш лаьтташ хилла, оццул чӀогӀа пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, хаза хьожогӀуш хилла иза. Цундела назманчо боху: «ولو أن ركبا يمموك لقادهم نسيمك حتى يستدل به الركب». Цхьа нах къепалца, хӀай Делан элча, хьо лохуш, хьуна тӀекхача арабевлчахь, хӀай Делан элча, хьо хаьтта ца везаш, хьуна тӀекхочур ма бара и нах боху шайн къепалца, хьан дегӀ йогӀуш хилла йолу, хьан сийлахь долуш долу дегӀ йогӀуш хилла йолу хаза хьожанца хьуна тӀенислур бара уьш боху, хьо хаьтта ца везаш. Оццул чӀогӀа генара хаза хьожогӀуш хилла пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха СахӀл ибн СаӀд дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, Хайбарехь гӀазот долчу хенахь элира боху: «لأعطين الراية غدا رجلا يفتح الله على يديه، يحب الله ورسوله، ويحبه الله ورسوله», аьлла. Кхана Ӏуьйранна ша Хайбар байракх ша дӀалур ю-кх Дала а, пайхамара а везаш волу. Шена Дала а, пайхамар а везаш, ша Далла а, пайхамарна а везан волуш волу саге дӀалур ю ша хӀара байракх. Дала цуьнга холонна и Хайбар гӀала хьа а йоккхур ю аьлла, элчано, Делера салам хуьлда цунна, элира боху. И аьллачу хенахь массо а ша-ша хир вац техь, Дела а, пайхамар а везаш, Далла а, пайхамар везанчунах ша хир вац техь аьлла, и боккха а болу дела, массо а ша-ша хиларе сатуьйсуш вара боху. Ӏуьйре ма-хиллинехь массо а сихвелла, Делан элчанна тӀе вахара боху, Делера салам хуьлда цунна, ша-ша пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, оцу кхаъ баьккхинчарах оцу юкъахь хир вацара техь боху, шега-шега и байракх лур яцара техь бохуш, массо а элчанна тӀаьхьа дара боху Ӏуьйре хиллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏела мичахь ву аьлла, мохь туьйхира боху. Ӏела бӀаьргаш лаш цомгуш хилла, меттахь Ӏуьллуш ву элира боху. Цул тӀаьхьа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Салматца боху, ша Ӏелига хьакхайкха аьлла, ша тӀевахийтара боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша Ӏела валийча схьавеара боху, куьг лаьцна схьавалийра ша, хӀунда аьлча бӀаьргашна дика са гуш доцуш, и бӀаьргашна кхеташ долу, и лазар кхетара боху цунна, армад олуш долу. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен тӀе ма веанехь, فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه فبرئ كأنه لم يكن به وجع. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен сийлахь долуш долу, шен хьадаьлла долу и туй цуьнан бӀаьргаш чу хьаькхара боху Ӏелина. Кхин цкъа а хӀума ца хилча санна, гӀоле хилла, бӀаьргаш дӀадахара боху цунна. Хьалхачул а гӀолехь хилла. Иштта пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дегӀах хьадолуш долу хьацарах а, цунна хьадолуш долу туйнах а асхьабаш, и шайна юкъахь Ӏаш волушехь, шайна и гуш волушехь хӀетте а, шайна и юкъахь вара аьлла ца Ӏаш. Цунах пайда оьцуш, цунах беркат оьцуш, цунах дарба лохуш хилла-кх цара массо а хьолехь а. ТӀаккха Саиб бин Язид бохуш цхьа элчан асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна, кӀарол Ӏаш корта хилла цуьнан, маж шурал кӀай хилла-кх цуьнан. ӀатӀаъас боху, Дела реза хуьлда цунна, ша хаьттара боху цуьнга: «ХӀай Саиб бин Язид, и корта Ӏажа а бу хьан, и маж шурал кӀай ю хьан, хьо воккха ву хьан, и ма тамашийна хӀума ду, дийцахьа шена», — элира боху. Саиб бин Язидас дийцара боху, ша жима бер долчу хенахь, ша берашца Мединатахь цхьана урамехь ловзуш вара, пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, новкъа хьавогӀучу хенахь, кегийчаьрца къинхетаме а вара и, баккхийчаьрца лераме а вара и, ша кегийчаьрца а, массаьрца къинхетаме хиларе терра. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шайга салам делара, шаьш кегий а долуш, ша бераш долуш, шаьш хьосташ. Оцу бераш юкъахь ша билгал а волуш, иштта мелла а схьа а къаьсташ ша, пайхамаргара, Делан салам хуьлда цунна, ша салам схьаийцара, элчано цунах дукха чӀогӀа самукъадаьлла. Ша хьан тӀе а кхайкхина, хьан цӀе хӀун ю аьлла, шега хаьттара цо, ша шен цӀе дӀа а ийцара цуьнга. Цул тӀаьхьа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша хьосташ шен коьрта тӀе шен сийлахь долу куьг хьакхара, цу хенахь дуьйна дӀа и элчан беркат шега хьакхачар бахьана долуш, шен корта кхин къажбелла бац хьуна, элира боху. ТӀаккха элира боху цо: «فلا يبيض موضع يد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا». Элчано шен сийлахь долу куьг тӀедиллина йолу чо Ӏажлуш ма бац, элира боху. Иштта цо тӀе куьг диллина йолу чо Ӏажлуш ца хилла, цо куьг тӀедиллина меже талуш хилла, гӀоле хуьлуш хилла. Цо куьг тӀедиллина йолу меженан гӀоле муха ца хуьлура, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, куьг тӀедиллинчо шен ден меже тӀе куьг диллича, и шен куьг нахана тӀедиллича, цунах дарба долуш хилла-кх. Хьанзала дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, ша жима волчу хенахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен дедеца, Хьиззама олуш шен деда вара боху. Шен деде Хьиззамца ша пайхамарна тӀеваханера боху, Делан салам хуьлда цунна, цо ша шеца вигара боху ша. «فأدناني ومسح رأسي وقال: بارك الله فيك». Элчано, Делан салам хуьлда цунна, ша шена герга а валийна, ша бер доллушехь, ша хьосташ, «بارك الله فيك», элира боху, шен коьрта тӀе куьг хьокхуш. Дала беркате войла хьо аьлла. Цул тӀаьхьа и хьадис дуьйцуш волчо боху: «فلقد رأيت حنظلة يؤتى بالرجل الوارم وجهه أو الشاة الوارم ضرعها فيقول». Оцу хьадис дуьйцуш волчо боху, баккъалла шена гира боху цул тӀаьхьа и Хьанзала олуш волу и асхьаб воккха хиллачул тӀаьхьа, хийла юьхь йистина йолуш волу стаг цунна тӀевалора боху, хийла шин бистам болу, шура ца луш волу уьстагӀ цунна тӀебалабора боху, тӀаккха Хьанзалас олура боху: «بسم الله على كف، بسم الله على موضع كف رسول الله صلى الله عليه وسلم». «بسم الله الرحمن الرحيم», олий, элчано шен сийлахь дилла куьг, элчано шен сийлахь долуш долу куьг тӀедиллинчу метте тӀедуьллу ас олий, элчано шен куьг тӀедиллина болу шен коьрта тӀе. Делан цӀе а йоккхий, «بسم الله الرحمن الرحيم» олий, шен коьрта тӀе, шен куьг тӀе а дуьллий. Цул тӀаьхьа «فيمسحه، ثم يمسح الوارم فيذهب الورم». Цул тӀаьхьа шена тӀевалийна волу цомгуш стагана, оцу цомгуш меже тӀе и шен куьг тӀе а хьокхий, Делан пурбанца, и бахьана долуш, цунна гӀоле хуьлура шуна боху. Оццул пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цо тӀе куьг хьаькхначо, шен межена тӀе хьаькхна, кхечунна тӀе хьаькхчахь, цамгар дӀа а долуш, гӀоле хуьлуш оццул чӀогӀа беркате, дарбане хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен ерриге меженашца. Асхьабаша а, цуьнца а пайда оьцуш хилла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шайна юкъахь цхьа чо хилара а Ӏубайдас ма-аллара. لأن تكون شعره صلى الله عليه وسلم عندنا أحب إلينا من الدنيا وما فيها. Элчан чо шайн юкъахь хилар, валлахӀи, дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долуш долу хазнашал а, бахамашал а шайн деза а, сийлахь а, доккха ма хетара олуш хилла асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Вайна хилларг а боккха Делан къинхетам бу, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь цо аьлла, шен меженах цхьа меже гинарг а, и хьанах тера ву аьлчахь, ша дийна волуш ша гинчунах тера ву хьуна аьлла. Шен шовкъе а волуш, шега сатуьйсуш волуш, шен шовкъе волуш, шен межене хьаьжнарг а, кхана долуш къематдийнахь Дала жоьжахатин хьарам а эр ду цунна деш, кхана долуш къематдийнахь шен шапаӀат декъехь хир ву боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цундела пайхамарна массагара, цуьнан обагара, и Делан къинхетам бу, вай массара а Далла хастам бан безаш, вай дийца дезаш, Дала Къуръан чохь ма-аллара: أستعيذ بالله، وأما بنعمة ربك فحدث, Делан ниӀматаш дийцадеш, шукар делаш, уьш хьехаделаш боху. НиӀмат диллича уггар доккха ниӀмат ду вайн пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан сийлахь йолу меженашах вайн межегара. Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, пайхамар куьг хаьттича куьг то гӀерташ, цуьнан бат хьакхаелча бат хьакхаялийта гӀерташ, оццул чӀогӀа къахьоьгуш хилла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша яам еана ваьллачул тӀаьхьа шен яамах сабаьлла болу кхача, Абу Айюбин ал-Ансари бохуш хилла иза. Цунна бухе санна болу кхача цо дӀабохьуш хилла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Абу Айюбин ал-Ансарис пайхамара куьг Ӏоттинчуьнга куьг Ӏотта гӀерташ, цуьнан балдаш хьакхаделлачуьнга балдаш хьакхадалийта гӀерташ, къахьоьгуш хилла-кх цо. Цунах беркат хьаэца гӀерташ. Цхьана дийнахь пайхамарна кхача беанера, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, шун чохь. Цу юкъахь саьмсех хилар бахьана долуш, шех и саьмсех хьожа йогӀур йолу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунах чам ца боккхуш, и кхача Абу Айюбин ал-Ансари волчу и кхача дӀабахьийтинера цо. Абу Айюбин ал-Ансарис, Элчано, Делан салам хуьлда цунах, оцу кхачах куьг ца тоьхний шен хиъначул тӀаьхьа и кхача битара боху. Оцу кхача беркат, пайхамар беркат цуьнца доций хиъначул тӀаьхьа, оццул чӀогӀа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, беркат лохуш хилла цара. Цунах буха дисина долу хи далахь а, хӀуъа ялахь, цунах беркат лохуш хилла-кх цара. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, буха йисина йолуш йолу оба, цхьана дийнахь Асма бинт Аби Бакрин Сиддикъ, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ву, цхьана дийнахь пайхамар оба хьала а яьккхина. И оба муха яра аьлчахь, пхьуьйш тӀе а, цуьнан киста тӀе а йоманаш а летийна, иштта оба яра и боху. Цо элира тӀаккха: «هذه جبة رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت عند عائشة». ХӀара Элчан оба ю шуна, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, Ӏаишатах йисина шега хьакхаьчча. «فلما قبضت رضي الله عنها قبضتها». Ӏаишат дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнгара схьаэцна, шен йиша Ӏаишат, Элчан хӀусамнана, цуьнгара хьакхаьчча, цуьнан оба ю шуна аьлла, иштта хьагайтара боху цо иза. «فنحن نغسلها للمرضى». Шаьш и оба йитта а йуьттий, оцу обанах хьадаьлла долуш долу и хи цомгуш нахана дӀахьора шаьш, цуьнан дарба лохура шаьш боху. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхузахь вай мешаш лелош, йитта а юьттуш, цунах хьадаьлла, тӀехула чекхдаьлла долу и хи, вай махкахь и хьадаьккхина хи мел дарбане хир ду. Пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, обанах хьадаьлла долуш долу и хи оццул дарбане хилчахь, цуьнан дегӀан йолуш йолу, цуьнан меженах, цуьнан чкъор даа а деш, цуьнан цӀийх хьадаьлла долу, месаш юкъахь хьадаьлла долу, и маса лийчина долу хи, хӀоттар чӀогӀа шеца беркат долуш, дарба долуш хир ду и, вай хьекъалшка а мах хадор боцуш.